Merhaba arkadaşlar. Bu yine benim yapmış olduğum küçük bir zımpara makinesi. İçinde küçük bir deney motoru var. Burada anahtar var. 3 tane havalandırma deliği yaptım. Burada zımpara makinesi, asıl kesen zımpara burası. Burayı nasıl yaptım? Küçük bir başka bir deney motorunun içindeki o bakır sarılı olan yerin etrafına sardım zımparayı. Burada içi boş bir boru bağladım. Çünkü yalpalama yapıyor. Eğer bu demir olmazsa bu uzun bir parça olduğu için yalpalama yapıyor. Çalışması da şu şekilde prize bağlı. Eski telefon şarj cihazlarına bağladım. Deney motoru 3.4 voltluk, 5 voltluk bir adaptör işimizi görüyor. Çalışmasını da gösterecek olursak şu şekilde. Düğmeyi açıyoruz. Bir tahta parçası. Çok kullanışlı değil. İyi kötü zımparalıyor yine. Düzeltiyor. Çok kullanışlı olmamasına rağmen işimizi görüyor küçük ufak tefek işlere. Eğer bunu motorun iç kısmında çizimle gösterecek olursak da şu şekilde içinde küçük bir deney motoru. Oradan bir anahtara bağlı ve oradan da adaptöre bağlı. Yapımı çok basit. Dediğim gibi pek kullanışlı değil. Ama iyi kötü işlerimizi görüyor. Böyle çalışıyor.